Hello, ripengrang, happy Easter gimikkon, aroba rimchaksoa chingni ia Easter-ni vlog-ona. Ia bilside chinga Easter-o nokcha re·angja, chinga Dhaka-on donga. Aro da·o bajienga pringoni 6 AM, aro chinga re·angenga ia Dhaka ong·gipa sunrise program-cha. Na·simangna uako joljol mesokatgen. Aro ang baksa Emily-ba donga. Happy Easter, angbo. Happy Easter. Aro da·salo walo ripengrang chinga re·angenga dakgisa biapcha roramnani. Uako aganjawa chinga baga biapcha re·anggen roramna, na·simang chingni vlog-on aro chingni video-rangon joljol nikna man·gen. Nang·ode hari ia vlog bachengna. Ang da·o ia pringni gimin manderang dongja, aro rurirangni na·simang ma·sia, roja Ramjanba cholienga, uni gimin mande dongja. Chinga sakbrisan ia ramao. Aro janggilchipak na·simang niatoba iano manderang dongja. Aro hari chinga ta·rake re·angna manigimin gilja a·bachengani somoi ong·jok. Sunrise-ni je gilja, ua gilja a·bachengani somoi ong·jok. Aro uako joljol mesokatna. Ripengrang chinga da·o riksha ra·jok ge·sa, ta·rake re·angna gimin. Aro na·simang ramarangko nikatenga. Manderang dongja inon cholia. Ia riksha ge·sa ge·gni cholienga, private car iarang cholienga. Indiba jeba ong·bo, ia sunrise-ni ia giljako chinga miss ka·na amja, uni gimin chinga re·angenga ia pringoni. Aro jekai nikatenga, da·salni ia weather-ko ripengrang mikkaba wagen. Aro anga chononi da·ona tik ia Easter Sunday-ni somoi ripengrang mikka wagija ge·sa Easter Sunday-ba nikkuja. Gimik Easter Sunday-o mikka wagen, uakode chononi nike waenga aro da·salba mikka wanan man·a. Niangbo joljol mikka waode mai ong·gen, sera bera ong·enggen gimikin. Manigimin ia Easter Sunday-ni giljade ripengrang bairo ong·enga. Gilja nok ning·ao ong·ja. Ge·sa skul donga, ua skulni field-o, matho, mane da·bao, jeba aganbo na·simang uano ong·enga. Na·simang joljol niangbo aro angni gipin ripengrangba re·bagen iacha. Saksaba chinga ia bilside songcha re·angja. Chinga gimikin Dhaka-on dongaha aro dokanrang ripengrang da·oba open ong·kujanga. Aro mikka waenga. Ge·sa ge·gni dike mikka wa a·bachengengjok, maiko dakgen da·o chinga nina. Ripengrang pringoni balwako chakte chakte chingni ia National Parliament-ni mikkangona sokbajok chinga, na·simang nikatna man·enga. Ia pringoni view. Mande ma·su mamung dongjawa ia dakpilmona ga·sua. Ripengrang chinga sokbajok ia sunrise ong·gipa program mikkangchari. Aro iano je bike-rang re·baa uarangko donenga, na·simang nikna man·enga. Aro iarangode A·chikrangsan ong·ja. Jemangin Kristan dongaha gimikin sokbagen. Na·simang niangbo joljol. Na·simang manderangko nikatna man·enga. Marokom bang·e mande re·baa, aro iano chair kali donga, chair. Jaiga bebo. Hi, happy Easter. Jaiga nongjano. Kijang chek nong. Ripengrang na·simang nikna man·enga ia sunrise program-ko a·bachengenga iano. Aro dal·gipa giljana skang iano pringoni ia gilja ong·enga, uako chinga aganenga sunrise gilja. Aro ia Dhaka-o ong·enga, aro gipin gipin songrangchaba iako manaienga, jeba ong·bo. Dakpilmona bang·a manderang iano sokbaaha, na·ching A·chikrang donga, aro jemangin Dhaka Kristanrang donga, gimikin sokbaaha. Aro iano bisong knatoa gitrangko ring·engamung. Na·simang knana man·ama, anga on·tisa knagile nina, marokom knae nikenga, uako knana man·ama man·ja knae nibo. Ripengrang na·simangna mesokatna ia weather-ni obosta namjaha. Baskoba ia mikka ga·akna man·a aro mikka ga·akjokno maiba ong·gen uakoba chinga ma·sija, jeba ong·bo na·simangna chinga joljol mesokatgen. Aro iano da·o gitrang ring·a ong·enga, ia Easter-ni gitrang ring·enga. Aro uni ja·mano iano lecture-rangko on·gen, uako chinga knagen. Indiba mikkani obosta ramram ong·jaha na·simang nikna man·enga. Aro mikka joknode gimik sera bera ong·enggen, maiba ong·gen uako ma·sija. Na·simang joljol niangta dongmung chingmung baksa. Ripengrang na·simang nikna man·enga mikkani katako agante agante iano mikka suddenly sokbajokha aro chinga uako ma·sichakja uni gimin chinga katimona ia skul, ia anga aganate ia skul ge·sa, skulni building-ona napjok aro na·simang nikna man·enga. Ia chair-o saksa mandeba dongjajok da·ode dakpilmona mikka waengamung aro da·oba wae dongenga. Anga ka·donga je mikka namgenkon. Indiba ka·dongaba ripengrang mamungba ong·jawa ia mikka namen namja ia waldoni andala gita iano na·simang nikenga mikka waa. Aro ia gimik sunrise program ianon matchotjok gimikin mikka wana gimin je parimona katangjok aro nokrangchaba re·anggipa manderangkoba na·simang nikatenga joljol. Aro chinga mikka kominani on·tisa senge dongenga. Aro ia mikka gomijokno chinga ba re·angpilgenjok, aro ia sunrise giljako ia bilside daka ong·jajok. Mikkani gimin maiko agangen, jeba ong·bo gimikin Isolni plan ha, iakode chinga mamung dakna man·ja. Mani gimin iarangde an·chingni jako dongjamo ripengrang. Na·song nikna man·enga marokom andala, aro ia andalni mona mikka ua kominani namen somoi ra·mong aro ua somoi 30 minute-naba bataha. Aro dakpile mona mikka ua bang·e mona ia gilja ong·a aro possible ong·jajok. Ine gimin chinga noksa re·anggen ine chanchiaha. Indiba na·simang on·tisa niangbo marokom obosta ong·aha iano mikkani gimin. Je somoi ripengrang mikka alamala namamung ua somoi manderang re·anggiparangin bang·jok, maini gimin ia sunrise program-ni ja·mano sakgipinni gimiknin church-o dal·gipa gilja dongaha, ia Easter Sunday-ni gilja, special gilja ong·gen. Uni gimin ia mikkana senge donggija gimikin jal jini noksa re·angengjok. Aro na·simang nikna man·enga ia da·ona tik mikka namani mamung chol dongjaha. Chingade iano chadenge dongenga, chadenge dongenga, Isolko bebe ra·emona ia mikka namanggen, aro chinga gilja ka·na man·gen, ine gimin chinga iano chadenge dongenga. Indiba nina, baita somoi chinga chingni gisikko rake donna man·a, aro iano sengsona man·a. Da·ode mikka namkujanga da·oba, যা, তুই আর পিছিয়ে যা। তোর জন্য অফুরন্ত সময় আছে। Maiko agangen ripengrang chinga gisikko rakkemona aro sengsona man·jajok, da·o chinga noksa re·angenga, aro ia jeno chinga da·o Gahata iako aganenga Leguno, Leguno Gahatimona chinga re·angenga. Jeba ong·bo na·simang jewangin ia vlog-ko nia na·simangko maiko agangen mikkani gimin ha chinga ia sunrise-ni vlog-ko name ka·atna man·jajok. Noksa re·angna nangengjok aro da·o ia Legunoba chinga seat man·jaha aro iano chinga sakgni chadeng chadenge re·angenga. Aro chingko nikgimin na·simang ripengrang na·simang marokom mikka ua iano, mikka ua iano. Chinga susimona re·bajok gimikin ia nibo. Mingsingbatomona anga aro Durjoy bang·e susia, mani gimin chinga Leguno helper gri reke reke re·bana nanga, seat man·ja Leguno neng·ao. Ripengrang da·ode na·simangna bang·e mesokatna man·jajok, ia sunrise-ni program-ko, maini gimin mikka ua, aro mikkani gimin gimikin sera baro ong·engjok, aro gimikin nokrang chakatangjok, aro chingaba noksa re·bajok. Da·ode ia sunrise namen maiko agangen, mai agangen boring ong·engjok, chinga mamung giljaba ka·na man·jajok, Isolni kattarangkoba knana man·jajok. Da·ode noksa sokbajok, mikka waenga, na·simang nikna man·enga. Aro ia mikkani somoi saksaba dongjajok uano gimikin noksa re·angengjok. Aro sakgipinni church-rango, giljarango, bisong giljarangko ka·gen. Da·ode chinga noksa sokbajok. Aro mikkani gimin mamung giljasaba re·angna man·jawa. Aro chingni gamu donga a·salode. Aro ian chingni Easter ripengrang. Aro Easter-ni dingtang dake mamung vlog re·bajawa. Ian Easter-ni vlog. Na·simang jewangin namnika, like, comment ka·bo. Aro namnikgijarangde unfollow, unsubscribe ka·emona re·angna man·a. Mani gimin na·simang namnikjaode na·simangko iano video rikani mamung dongja. Jeba ong·kanoba mikka waenga ripengrang, ta·rake nok chekna nanggen. Gimikkon tata bye bye aro name dongbo mikkangchi aro nama nama vlog sokbagen uano sengsobo. Mitela gimikkon.